turaguhaye icyubahiro, turagushimiye mwami w'abami. Iyi ni indwi nziza uduhaye kugira ngo twebwe abana bawe tuyibemo, tuyinezerererwemo, tuyiryoherererwemo. Iyi ni indwi nziza uduhaye twebwe abana bawe kugira ngo twame ivyamwa. Turaje muremyi w'ijuru n'isi, ndaje nzanye abawe, abo wandungitseko, abo ngiye mbwira ijambo ryawe. Ijambo ryawe riravuga ngo mugende mu mahanga yose, muhindure abantu bose abigishwa banje. Uranyotewe kwirongera abigishwa, abiga ivyawe bakavuga nka wewe, abogenda nk'uko wagenze uri kw'isi. Turaje mwami nyogora ku ngoma, kuko mu mwanya twebwe tuko turondera abigishwa bawe, isi nayo iriko irondera abigishwa bawe. Turaje kugira ngo abigishijwe ijambo rikomere muri bo, baneshe abigisha b'ibinyoma, baneshe amajwi kuzimu mu izina rya Yesu Kristo. Data nyogora ku ngoma, turatanguye indwi, igihe kimwe isi na kimwe cari kiriyo yari ubuzima, ariko ku munsi wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, wa kane, wa gatanu, wa gatandatu ushinga ibiba, ku munsi w'indwi uraruhuka. Hariyo abantu batanguye ino ndwi mwami nyogora ku ngoma badafise ibi na biriya. Reka ibikwiye kuba ku munsi wa mbere, ibikwiye kuba ku munsi wa kabiri, ibikwiye kuba ku munsi wa gatatu, ibikwiye kuba ku munsi wa kane, ibikwiye kuba ku munsi wa gatanu, n'ibikwiye kuba ku munsi wa gatandatu. Mbere n'ivyo ushaka ku munsi w'indwi vyose bibe, kugira ngo data nyogora ku ngoma bimenyekane yuko isi wayisanze vide ariko urayuzuza. Ni nako wasanze Joshua vide, ubandanye umwuzuza, ukomplete, uba komplete, utwubake, twubakire muri wowe. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Imisozi nayo nyene irakuririmba, inyoni zirakuririmba, ariko duha akaryo twebwe abo waremye mu ishusho yawe, tuguhayagize, tugushemagize, kuko nimba turi mu ishusho yawe, indani muri twebwe turazi ivyo dukunda, tukaca tumenya ivyo ukunda. Urakunda gukundwa, ego birakwiye kuba wakukura umwami. Ico gituma washimye kutugira abami, utugira abaherezi, kugira ngo tumenye ivyo ukunda. Turaciye bugufi rero, Yesu ushigwe hejuru. Haleluya, haleluya. Turaciye bugufi Yesu wamamare, turaciye bugufi Yesu ushigwe hejuru. Mana nyogora ku ngoma, igitondo nk'iki abantu bazindukiye mu bikorwa, turasenze ngo abamarayika bororezwe gukorana n'abawe, ariko kandi abadayimoni baburi kibanza, kuko nabo nyene bazindukiye mu bikorwa. Ico gituma nsambuye inama zose zikuzimu, imigambi yose y'abazimu mu izina rya Yesu ndayisambuye. Ivyo shetani yari yateguye ku bana bawe ndabihinduye ubusa. Ijambo ryo rivuga ngo musabe muzohabwa. Mana ndasavye nti abana bawe, abo wandungitseko, umuryango w'ababohotse, mwami nyogora ku ngoma, abari mu bibazo bibakuremwo, abagwayi ubakize, abatezwe imitego uyibarinde, kandi iyo mitego isambugwe mu izina rya Yesu. Ijambo ryo rivuga ngo murondere muzoronka. Data nyogora ku ngoma, ndatuye ubuntu bwo kurondera baronka, baronderera heza, mu bibanza vyiza, mu mwanya mwiza. Data nyogora ku ngoma, uri Imana nziza. Birivuga ngo mudodore muzokugururirwa. Ndakwingize ngo badodoreho, bugururirweho, binjireho mu izina rya Yesu. Amen. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa yoyo na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Ndabizi ko benshi umunsi wa mbere usa n'utaborohera. Kera tukiri ku ishure tuvuga ngo abantu bagwaye lendiose, kuko abanyeshure benshi byabagora kuja ku ishure kubera kuvyukana umuruho ibikorwa vyinshi vyo muri weekend. Ariko ngaca nibaza ni gute abantu baronka akazi kenshi muri weekend kugeza aho basiba rendi. Turi mu gihugu
aho biboneka ko abantu benshi badakora cyane. Ni gute bakora cyane muri weekend? By'ukuri uza kubona yuko muri weekend abantu bigwiriza ibikorwa byinshi bitobafashije. Gasanga bagiye kugendera batari kugendera, biriwe mu kunywa cange mu bindi, bigatuma bahusha umunsi w'ibikorwa. Ahubwo jewe nibaza ko uyu munsi wa mbere niwo wategerezwa kuvyukana inkomezi, kuko utanguranye indwi n'inkomezi ushoboye kwirangizanya n'inkomezi. Ndasenze ngo Imana itangurane nawe. Ati muri twebwe ari abakozi, abakorera leta, abikorera utwabo, abakora mu ONG. This is my prayer. This is my prayer. Kiganza c'Imana kibane namwe kandi mutangurane inkomezi muri no ndwi murongo ivyo mutari bwaronge, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kubera iki indwi itangura no kuwa mbere igahera tugasubira kandi gutangura kundi wa mbere. Iyi ni Imana y'amahigwe mashasha. Ndasenze ngo ivyo utashoboye kuronga mu zindi ndwi ubironge muri no ndwi mu izina rya Yesu Kristo. Ariko kandi aho wataye umurongo ukosore ugaruke mu rutonde in this week mu izina rya Yesu Kristo. Ibe indwi y'amagara meza, ibe indwi yo kubona Imana mu rundi rugezo. Abandi nabo n'abakozi b'Imana mworoherezwe mu bikorwa, aho mwinjiye inyishu zihinjire ivyo muvuze. Imana ibishigikiza ubushobozi bwayo, ugutabara kwayo kuboneke mubera bayo mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Ariko kandi ku bantu bose muri nga twize jewe nawe ejo Imana ikora twigisha ico bita spiritual exercise. Twize ko imyimenyerezo mu buryo bw'imwe mibaho. Je numva ko no gutera intege ikintu kimwe kumenyerezamo kuruta ibindi. Umenyereze gusoma Bibiliya kuruta kuraba amasinema. Bizogushikana ahantu umenye imvugo y'Imana, umenye umugambi w'Imana, umenye ivyo Imana igomba. Abantu benshi nibabizi yuko ijambo salvation ari jambo soteria. Iryo jambo soteria ijambo gakiza ririmwo ibikorwa bitanu narabivuze mbere ari igihe bavyagura abandi, ariko umuntu yitwa Louis Segond muri explication biblique ziwe mu gitabo ciwe avuga ibintu bitanu. Avuga protection, bisikwa ngo kurindwa, avuga sécurité, kuzigamwa, avuga santé divine, avuga amagara meza y'ubumana, avuga kandi prospérité, avuga kuroranirwa, avuga kandi na délivrance totale. Bisanzwe iyo turiko turavuga ko Imana ibarinda, tuba turavuga gakiza. Iyo turiko turavuga ko Imana ibazigama, tuba turavuga gakiza. Iyo turiko turavuga yuko Imana ibagwanira, tuba turavuga gakiza. Iyo turiko turavuga ngo mukire, tuba turavuga gakiza. Iyo turiko turavuga mutera imbere muroranirwe murongo uburyo, tuba turavuga gakiza. Gakiza mu bisanzwe no gukira. Ariko mu isi abantu barahamutse ku buryo igihe cyose uvuze ngo Imana ibahezagire baca bahindura ubusa ama message yose bawigishije abantu yuko bakwiye kwihana. Ariko koko bihanye bagakena bashobora kubisubiramo. Ariko iyo Mana ituma abantu bihana ifise ivyo bakorera. Nico gituma Yesu yabwiye Petero yuko ufise ivyo yahevye azoronga ishumbushanyo, azoronga incuro ijana, amaronge n'ubugingo budashira. Byari nubawutse kuraba kuri page umukozi Imana nkunda yari Emiratos, umwubawa muvyeyi Imana ikirakoresha cyane. Rero cyangwa kuri video yiwe aho yari ko aravuga kubijanye n'ubutunzi, cyandaba hasi umuntu marandise commentaire ko kubera iki muguma mutubwira ubutunzi ngo mutubwire twihane. Ubundi aramwishura avuga ariko koko iminota 5 yo cigutuma umenya ko uyu muntu avuga ubutunzi gusa. Ubundi aramwishura ngo just navuze ivyo ngo jewe nariko mvuga yuko abantu bo kwihana. Ubundi aramubwira ngo urakenye. Ujya undi acaramwishura ngo mfuma nkena ngo nzofuma nkena nje mwijuru. Ubundi acaramwishura ni gute umukristo yo kwatura yuko azopfa kenye aje mwijuru akorera Imana nyene ubutunzi bwose. I was just laughing. Ndabona urugezo rwo gutatahura kw'abantu ubisanzwe na mahoro y'umunyavyaha kandi ubirimo akwiye kubivamo, kuko uko wogerageza kose
uri mu vyaha, ivyaha vyonyene birakwima amahoro, kuko ijambo rivuga ngo nta mahoro y'umunyavyaha. Amen. Alors, umaze kumva ko uri wayo, ni vyiza ko Imana yerekana ko abayo ibagirira neza. Ico gituma Imana iduhezagira. De toute façon, sinari kuba nicaye ngaha ngo nkore ino live iyo ntari kuba mfise amafaranga yo kugura amamega, so naguza amamega. Sinari kuba ndi ngaha ngo nkore amajwi asohoke neza iyo ntari kuba capable kugura ino microphone, naguze microphone. Sinari kuba nonga unkurikirane mu buryo bworoshe iyo ntari kuba nambaye zitabutse, wari kwibaza ko ari umuntu yabuze ivyo akora. Baramia kuko uburyo nabwo bukenewe, kandi sinari kuba magaze kuri no gorofa iyo yari kuba ari inzu y'uwundi cyangwa ahantu ku mubanyi, yari kumbwira ngo mvira hejuru y'inzu. Ariko uyu munsi uri kubona neza kiyaga Tanganyika, uri kubona neza background atari ya decoration, kubera ko Imana yashimiye ko habaho uburyo bwoko bw'Imana. Shengero ryiza, igituma bakizwa bamwe mugayiwa babagaya nuko mutigeze mutahura yuko gutera imbere ari umugabane wanyu. Rimwe na rimwe rero, kubera ko muzi ko mwebwe kwisi atanakimwe mukiye gukorako, nico gituma muhezagirwa mukayahekenya yose. Ariko umunsi mumenya ko mutegerezwa kugwiza uburyo, hapana kubwanyu, kubwabazo bakurikira, mutegerezwa kumenya kuinvestisa uburyo bwanyu bukagira ico bumaze. Birababaje kuwahembwa umushahara akawuhekenya wose akawumara, mu bisanzwe abayansa kazoza ucuvuga ngo mpembwa make, ariko kandi nimba ukora namanumva yuko abakozi bahabwa konje, wategerezwa basi kurondera ukuntu nimba uzofata amafaranga muri banki. Nico gituma banki ziriyo, ariko uyafatana umugambi ukavuga ngo okay, muri ano mezi abiri ko mfise umugambi wo kugurura ibotike cyangwa alimentation, reka sabe konje ngende ndandaze jenyene, mbone ritme yavyo, mbone ukuntu bizogenda. Hama ninabona ukuntu bizogenda ngaca nsiga umukozi akora ivyo nzi ukuntu bikogwa. Wari kubura umuntu arota iterambere, wari kwiyumvira kugira icyo ukora ukinvestisa. Ariko kubera ko abantu mwibajije yuko murindiriye kuja mu ijuru, muzova mwiyahura, kuko Imana ubwayo ibarindiriye ko mugira impact kwisi. Kugira impact kwisi rero ni gute? Turakora ibikorane. Ndanyotewe kugura ivyuma bigugwa amamiliyoni n'amamiliyoni, ariko ubu namankodesha ivyuma kugira ngo ngende mu bikorane. Ugira ngo iyo nari kuba mfise uburyo bufadika ngagura ivyanje, nari kuguma nkodesha ivyuma? No. Nibaza ko ndiko ndatahurika. Nabwiye abantu ngo umwe azoza azanye intebe, kuko izo dufise zisigaye zuzura. Ni vyiza. Ndari kuba dufise mfitiye amamiliyoni menshi ngaha, ariko cyane gurira intebe nk'igihumbi jenyene. Ariko birumvikana ko abera bakwiye kumenya yuko Imana ikeneye ko muroranirwa. Bibiri ivuga ngo ukuroranirwa kwawe kumenywe na bose. Uca wumva umuntu niwerekane ko cufise. Ndakunda bino bintu bavuga ngo abatunzi ngo nibiyerekana, ngo abakene ni baguma biyerekana, ngo umuntu w'umutunzi w'ukuri navyerekana. Ikibazo niki? Wamumenye gute nimba atakwiyeretseko? Wowe umuzi gute ko ari umutunzi? Forbes magazine niyivuga abagwiza tunga ba mbere kwisi, urashobora kubabwira ntimunyandike kubera iki ba Elon Musk ba Bill Gates bataragenda kubabwira ngo munkureko? Ndabizi ko mvuze ayo mazina uca ubona kuzimu gusa, kuko utigeze ubona umugwiza tunga mukizwa. Imana ikugireho kugira ngo tuzore tukwandika, ariko cyane cyane Imana igire jewe kugira ngo ivyanje bikorere. Nibaza ko ndiko ndatahurika rero, vyuka mukore, genda murondere. I pray for people. Uzoze mwishengero uzotangara, nta munyeshure numwe aza kumbwira ngo ngomba mebe amashure ndamwemerera. Nibuka Aimable ujya interpreta mu Congereza yaje kumbwira ngo prophet, jewe numva ko no garukiriza ngaha kugira ngo nkorere Imana. Ndavuga iki? Kugira ngo Imana nikunda batize, iyo bishise ukabutigeze wiga ngwino wikorere. Ariko kandi nimba ushoboye kwiga genda wige. N'Imana ikeneye abavuga Kongereza bayivuga neza. Ndambwira genda kuri university. Yaca genda ku y'Uburundi kumutanga, yarangije university ubu ni benshi cyane. Kubera iki ndabasunika? Kugira ngo bakore. Ego nivyo uyu turi ngaha turi kwisi, ariko kameme tomba ino mibiri hari imiryango udashobora kwinjiramo kubera ko wavuze mu ndimi, ariko hari imiryango abantu muzo kwinjiramo bamwe kubera amashure yanyu, ukaronka akazi muri ONI, ukajana Yesu wawe kuko uzogendana nawe. Abandi muzojayo kubera ubutunzi bwanyu. Hari inshuti utazopfugize uri umukene. Nambabari asiziko nakubabaje, ariko nariko mvyura ukenye avyuka rondere. Na numwe yavutse ari umukene, na numwe yavutse ataca afise. Je nasanze effort ishoboye kukurungika, effort nziza ishoboye kukurungika heza. Haleluya. Ikindi kibazo dufise gikomeye n'ubwibone no kwiyumvira ko twashitse, no kuwa watoto wa mjini sana.
byari nabwiye umuntu ari muri biro yanje ndambwira urabona haje muri ya makarti ari abantu bafise umutayi 220 bagaburira abana byari naringiye hajya muri city ahantu namandihira abana Minerval ndavuga mana kuvona ari abana Minerval cyangwa abana Minerval binsira biga ku mashuri ariha ariko Imana ishigwe hejuru cyane muri leta abantu nibariha usanga abana bafasha muri leta cyane no kubagurira amakaye cyangwa kubambika amayeboyebo niyo ngishobora umunsi nzogirirwa ubuntu nkaronga ukuntu nogura amabukare nzogura amabukare bagende bambaye neza rero tugera hano turicara tuvuga none aba mama bafishika 200 batubwira ko abana babo bataha badafise ico bafungura rimwe na rimwe ugasanga no kwiga nibiga neza twokora iki cyavuga okay mu ndondera aba mama 23 mu ntango y'umwaka aba mama 23 batishoboye nibo naguriye ibikwembe none ko ibikwembe nabiguze mu 30 nitwofata 30,000 tukabaha hama tubabaza ico bodandaza ko ari abantu badandaza amavoka bakabaho nigeze guhura n'umwana w'umukobwa mu Buyenzi yari mwiza vraiment ahantu nari ko ndakoresha imodoka arenganye mbona afite amavoka ndamuhamagara ndambwira uri mwiza aratwenga ndambwira imivoka ndambwira peut-être baza ko naguhamagaye nkuko abandi baguhamagara genda umukozi w'Imana nitwa Prophet of Jesus Joshua acana ndabango yego ndambwira azi gituma naguhamagaye nagomba ndagutera intege kubona uri umukobwa mwiza ukazindukana amavoka mu barabara gutyo ejo nejo bundi bizo gutuma udasambana kubera inzara genda mubaza ufise umutaye wangaye ngo wa 5000 ho 5000 nk'ubu rero 5000 igufashije urunguka ngo ndunguka ndafata ndamuriya amavoka naguze niba ari 1000 ndamuyindi 5000 ndavuga genda ugwize umutaye wawe kabiri uzobwire nabandi bagira ishaka ryo kurondera that's my life ndavuga rero reka tufate abantu ba mama tubafasha tubarihire tubaye imitaye ariko kandi nitwayabaha batazi atarimo condition bazoyaje ariko tuyabaye tubabwira uko bazokwiga kugira ngo azogaruke ku bandi abafasha muri cyo gihe byabaye ngombwa ko ndondera microfinance ndavuga okay je sishobora kwiruka abantu ngo ndabishuze je ni je ntanza ya mafaranga mwebye murakuvura gusa ace mu maboko yanyu kugira ngo bamenye ko bafite devoir yo kuyariha ariko yuzuye muce murondera abandi 23 tubaye abandi ufite equipe ibakurikirana rero ni giki ndiko ndavuga simvuze kugira ngo umenye ko ntanga vuze kugira ngo ndakumenyeshe ko atamuntu numwe adafise icyo yofasha umuntu wese ari kwisa afise icyo yofasha ariko mutarondeye muronke muzofasha gute mutarondeye ngo muronke muzofasha gute mugende mukore cya kabiri mureke kugaya ubuzi mureke kugaya businesses ingorane y'abakizwa benshi n'abanyevyifuzo ibaza ko aza ku musozi asenge kugeza amanuka yaguza indege oya kirese umanukanya amavoka ari abantu bavanga bakagenda Gitega kurangura ivoka batanguriye ku Giseke uyu munsi bazana ama pro box you have to work people tegezwa gukora urakora muri leta Imana ishigwe hejuru mukora kugeza kuwa gatanu n'ukuri kuwa gatandatu ufise ivyo wokora nyuma y'ibikorwa rusange imbuka ibikora ko ni vyiza kubikora kuko bifasha nurindire ko bagutumira kujya kubikora kuri stade banza ukuri ubucafu ku muryango wawe nako vuga gusa kantu korosha ariko gashobe kugufasha abandi muri Buraya rabo kuno weekend uivyazamo umusaruro Jeff umukobwa wanje anyemereye ndamuvuga izina yitwa Shani arakora muri UK ikintu nwenza buri musi ngo daddy bamaye konje ariko nacenja kugira kagarda ahantu ndabwiye gwizi faranga I love icyo namukundira nizo courage okay arekipera imisi rero abakizwa duhaguruke tugende dukore ariko twiga ukuntu twogwiza mwimbu peut-être information mufise yuko mwijura zoja y'abakene niyo igumi babangamira Abraham yaragiyeyo kandi yari umutunzi kandi ikintu cyo kubabaza nanse kukivuga ariko ndakivuge rimwe Lazaro yari mu gikiriza ca Abraham sigura ngo Lazaro yakenye kwisi no mwijuru ni yarafise haba yari mu gikiriza ca Abraham mugwiza tunga attention of that simvuze ngo abatunzi gusa n'abazogenda mu ijuru ariko kandi no Yesu avuga ngo biragoye ko umutunzi yinjira mu bwami bw'Imana icyo yagomba kuvuga ko bigoye guheba ariko kandi nimbura umutunzi ukijijwe ushobe kujayo ariko kandi nanje ndabizi yuko abantu benshi bariko bacika intege avuga ngo dusenge Yesu agiye kuza Yesu azoza kandi umwanya wose azoza ariko yaravuze mariage zo baziko zirakogwa none mariage zizokogwa muri vide zizokogwa nyine nuko yarazi ko abantu bategerezwa ko bariko bararondera je narinje kugutera intege kuno munsi wa mbere kandi ndasenza isengesho rigufi Imana ikugurura amaso Imana iguhe idea ituma utangura ikintu kanaka kandi icyo kintu uzotangura ari kudandaza mu isoko ari kudandaza ari guteka utuntu kanaka ari kugurura restaurant ari kuja kurangura Dubai ari kuja kurangura
Tanzania ariko uja kurangura Ngozi, numvise ko Ngozi yasigari impuzu nziza kandi abantu benshi basigaye barangurirayo, ariko kugurishiriza ku mastati yanyu ni gute uguma ushira kuri stati wambaye gusa? Shira ku impuzu udandaza. Ce nabonye ahantu kanaka, reka ndakubwira ibanga, nabonye umuntu ashoboye kudandaza adafise n'umutahe. Major One igihe kimwe ariko aratwigisha ku bijanye na business, kuko asanzwe akora business zikomeye. Murabizi ko Prophet Major One yabaye muri dere wa mbere muri Afrika bivanye n'ibintu ariko arakora, yaronse trophée Dubai. So ari gihe atwigisha business, akavuga ngo umutahe ni wewe. Ikibazo cy'abantu mwibaza imitahe, umutahe ni wewe. Mbabare ndiko ndavuga ibintu byo kuvyura, kuko natwe igihe dusinziriye dufise ukuntu tuvyugwa. Umutahe wa mbere ni wewe, kubera ko umutahe wa mbere ari wewe. Iyo stati yawe urashobora kwishira ku impuzu, urashobora kuba udafise izo udandaza, genda ku isoko. Je nibuka igihe kimwe natanze umutahe ahantu kanaka wa 300,000 n'abantu badandaza impuzu, bambwiye ngo shiramo capital ya 300,000 mu kwezi tuzokungukira 20,000. Nene ni make tashiramo capital, kubera iki? Aho nyene hari abandi baza, akaza agafotora impuzu agashira kuri stati, hama wowe wibonye ukayikunda akavuga reka ndayikuzanire. Uje monye wo kuja kuyizana utandukanye n'umwanya wo kwirirwa mu marigara. None iyo stati yiwe ni yabaye umutahe. Come, we have to wake up. Mazimisi ndiko ndabona mu Burundi ariko arabikanguro ry'ama business, ariko cyo gusa dusengera nuko abantu bagabanya gukoporora. Umwe yuguriye botike, undi yugurura botike, okay ni vyiza. Cyo gutuma ndiko ndasenga ngo abantu bubaka ama quartier, turabe ko abandi muzoba bigana mu kubaka ama quartier, kuko ari impwemu yo gukoporora. Oh my God, ari impwemu yo gukoporora ituma abantu iterambere igenda muri larante. Hari impwemu ya business vraiment irikira muri kino gihugu, cyo gituma amabarabara yose uza kubona badandaza. It's fine kuri jewe, ni kintu gikomeye cyane, ariko rero hari yageze yuko umwe yuguruye botike, wowe ukaca wugurura aho barangurira ivyo badandaza. It can help. Ariko kameme uciye mu Kamenge, uciye mu Cibitoki, tiko ndavuga amakaritiye ncamo ugiye kwishengero, uciye gaha muri ville, hey, partout, uciye ino hepfo kuri barabara rya Brasserie, urabona ko abantu bose bugurura amabotike. That's powerful. Biraboneka ko ariko arabahikanguro rikomeye cyane, ariko Imana dufashe habeho abantu bigisha abantu business vyihuta, kuko usanga bose badandaza bimwe. So finally yego bose bararonka, kuko bagura twebwe nitwobura. Reka nakubwira ikintu nigeze kwigisha abantu, ndababyumviriza. Ubaye kwisi baguharura ku icyo binjiriza. Nye n'inzu yayubatse akwiyumvira ko ukuntu uwo muri hinzu Regideso yakuzaniye amatara pana kubera urukundo rwinshi, kugira ngo uzoriye kumusha ukwezi. Donc ura dépense partout. Reka ndakwereka icyo ndiko ndavuga. Bis niri kwibarabara kugira ngo ikudodeshe, kugira ngo uyinjirize weho nawe wiga kwinjiza kwande. That's what you can think. Ivyo umaze kuvyiyumvira, hazogera ugenda muri bisi, ugenda nibitumbura, ukinjira muri bisi ndafisa bitumbura biryoshe, nukuri nuzobura uzo kugurisa she imwe. So you have to lean, utegeza gutangura kwiyumvira you also ni gute wo kwinjiza. This is what I'm doing, this is what I try to do. Je ndakora amasandali, ndakora amasandali, ariko kandi ndashobora kugenda hano kugura sandali kugira ngo ndabe ikintu cyanye impression yejewe kugura, kugira ngo nigico no kongereza muri society ya jama sandali. I just try my best. I try my best. Sinzi ko mubizi ko iyo ngiri ubuntu ndarima. Kurima nukwiyumvira ngo mbega nanje no kwinjiza yande. Eka ndimi biyobani na vyimbura nanje bazonshorere. So you have to lean. Isi bayo iguharura mukanya wo ugomba gusohoka ugende gutanga ifaranga. Ayo mataro urikora koresha, you must pay. Amazi uza kuvoma, you must pay. Donc si on te consomme, on finira par te terminer. Niba guma bagukonsoma bazorangiza bakumaze, ariko utegezwa nawe kwiga ukuntu ugira source yaho nawe nyene ukonsoma abandi. I talk to many people here. Si on te consomme, on finira par te terminer. Alors tu dois étudier, faire un plan. Comment est-ce que toi aussi tu peux consommer les autres? C'est ça la vie. Wewe wicaye gusa ku buzima, ndakubwije ukuri kumisho. Amazi unywa urayariha, amatara ukoresha urayariha, mega uraziriha. Uriko urakonsoma, impuzu wambara urazirihira kuko urazimesa, ni sabuni witwaye ku imashini urariha weho. Qu'est-ce que tu fais? Rero ni vyiza yuko nawe ubukora muri leta cyangwa ukora muri ONG, raba ukuntu weekend uyivyaza mu musaruro cyangwa ucuraho. You must do some things. You must do some things. This is
a command of the Lord. Ini tegeko rivuye mu ijuru. Utegerezwa kugira icyo umaze. Ino si ni waje kuba umuturist, waje kuigwiza mu ibintu. Birivuga ngo mugende mugwize. Hallelujah. Thank you. Reka nsome n'ingoga Zaburi, mbona natebeye. Sinzi ko natebeyeho cyangwa natebeye hatariho, niwe kubivuga nimba natebeye mu bitari byo urambabarira. Reka mvuge basivyo kuri wewe, ariko je nibaza komeje gufashwa kandi mhemu yera eje kumfasha. Zaburi 21 dusoma twihuta kubera ko umwanya wacu ugeze, yasigaye iminota 4. Uhoraho we umwami azonezerwa n'inkomezi zawe, erega agakiza kawe azokanezererwa cyane. Umunezero w'umwami, umunezero wa Joshua no kunezererwa agakiza kuhoraho. Wamuhaye icyo umutima we wifuza. I pray Imana iguha icyo umutima wifuza. Birivuga ngo mugire uhoraho ibyishimo byanyu, nazoguha ivyo umutima wawe wifuza. Imana yahaye umwami icyo umutima wifuza. Bisaba ko umutima ugira ivyifuzo bizima, kandi Imana igiye kubishitsa. Ni wamwimye icyo iminwa yiwe yasavye. Iminwa yawe itegerezwa kugira icyo isaba. Ari abantu badasaba, utegerezwa kugira icyo usaba, musabe muzohabwa. Iminwa yasavye, iminwa icecetse nigira icyo izoronka. Let me go quickly. Kuko umusanganije imigisha y'ivyiza. Imana idusanganisha iki? Hapa ni mivumo, imigisha. Wamwambitse urugori rw'izahabu nziza mu mutwe, yagusavye ubugingo urabumuha, nibwo kuramba ibihe bitazoshira. Ubwiza bwiwe ni bwinshi, kubw'agakiza kawe umushize ko icubahiro n'igitinyiro. Umugize uwahezagiwe ibihe byose. Nduwahezagiwe ibihe byose. Vuga ngo nduwahezagiwe ibihe byose. Umugize icyo ni Imana igira, ikugira uwahezagiwe ibihe byose, n'abana bo bagazovukira mu muhezagiro. Haleluya. Umunezeresheje ubwiza bwawe, kuko umwami yizigira uhoraho, kubw'imbabazi z'usumba byose ntazosegenyeshwa. Ukuboko kwawe kuzogwanya abansi bawe bose, ukuboko kwawe kw'iburyo kuzogwanya abakwanka. Haleluya. Uzobahindura nk'itanure ry'umuriro mu gihe c'ishavu ryawe. Imana irashavura, ndagusengeye ngo Imana nigutumereze kwishavu. Uhoraho azobayongobeza mu ishavu ryiwe, umuriro uzobarigita. Nawe uzobahonya imbuto zabo mu isi, ntibazosubira kugira n'uruvyaro rwabo mu bana b'abantu, kuko bagiye imigambi yo kukugirira nabi, bagiye inama badashobora gushitsa. Uzotuma bagutera ibitugu, uzofora umuheto utumbereje umwambi mu maso habo. Uhoraho ni wishire hejuru mu nkomezi zawe, niho tuzoririmba dushima ububasha bwawe. Haleluya. Ndabizi ko Zaburi nayisomye nihuta kubera ko nagize umwanya gato nk'uteba, ndiko ndigisha ku bijyanye n'ubuzima. Edaer kuwa mbere kiretse umunsi bizo nyangira cyangwa umunsi nzovyibagira, ariko I'll try my best kuwa mbere kugira ngo ndabasunikire gukora. Abantu bose bari hafi yanje barabizi n'abakozi. I send people to work. Narababwiye yuko ujya Celestin, muramuzi Celestin, ujya mwana wanje aguma tujana cyane umwita mu protocol, ariko kandi n'umwana aba hafi yanje kugira ngo anyorohereze utuntu tundi. Bari muzi ko arima irengarenga. So nimba naramurungitse kuri mirengarenga, ushobora kumbeshera jewe ngo narakubwiye ureke gukora. Cyo gituma nigisha kugeza saa 8:33. Nzi neza yuko ugiye ku kazi biza kugenda neza. Gusa ndasenze we wahisemo kurondera, uwaguhagurukiye ku kazi wese, Imana yanje muhagurukire. We wagiye kudandaza, uwashize imiti n'uburozi kugira ngo akwaka abakiriya, azosubira kuronga umukiriya umwe. Wowe jeje kudandaza kugeza umunsi azokwiyana nawe nyene akizwe. I speak a word and I release a word in the name of Jesus. Birivuga ngo musabe muzohabwa. Ndasavye Imana ngo abantu bose batawiye bino vyigwa ibateze imbere birenze. Yesu arababwira ngo muterere urusenga, aho warondereye ukabura turi kuwa mbere muri nondwi, ndakurungitse nk'intumwa, genda uronge mu izina rya Yesu. Uko nyene ba Petero bari babuze mu nyuma bararonga, Yesu barungitse bakaronga. I send you in the name of Jesus. Genda uroranigwe cyane cyane, Imana ikuzigamire mu kugororoka. Wirinde cyane gisa naco, wirinde kutrisha ku munzani, wirinde gukora ibidakwiye. Imana ibagirire neza. Amasara ageze, ndabakunda. Imana yongirira neza, ngabona gutera imbere kwanyu kumenywa na bose. Misi mike nkumva ngo warateye imbere birenze, uzoryoherwa. Shalom.